Lateral. Vale. Cubas. El japonés. Vale. Con la flechita, ¿no? Ya lo presenta flechita. Empezó a grabar. Ay, boludo. Che, pero ya tiene que estar grabando, ¿no? Si no aparece el... Ah, sí, se lo va. Ah. Mira, aguantá, ¡no! Y este Cuba ya me... Dios mío. Vale, primero Total que la pelea, no. No hay que echar. Uy, casi te sacó la mierda. Ole. y va muy rápido esto. ¿Me escuchó? Casi me lo ¿Qué pasó? Mentira, Riva ahí se coloca. ¿Qué pasa? Uy. ¿Cómo no te caíste, Manu? rebota más. Rebota más que... No, metí los frenos, qué boludo. Rebota más que Pucán en el boliche. Wey, Metí los frenos, me caí, Dios mío. Bueno, primero en serio, de esto joda. Bueno, sí, todo Ese era blanco. Bueno, practiqué en tu casa toda la vida. Te voy a matar. Si me va el video no puede salir. No, no, ni una vuelta todavía. Todo no se puede. Pero este rollo llora, ¿no? De repente hay una curva así, ¿no? Ay, mano, vení para acá. Voy a las chapas, Dios mío. No, sí, yo tengo miedo. No, nunca vi la curva. Ahí te mano, no. Fraseli, ese, ¿cómo olvidar? ¿Cómo olvidar Fraseli? Una leyenda. Pues no me sale. Quiero hacer el baratero diferente. No puedo. Pero vamos a estar haciendo un video. El video no hables. Oh, pero callate, bro. ¿Querés figurar en el video? Acostumbrado a jugar así, entonces no estamos. Ayer, que nos pongan el video ahí. Le ponemos etiqueta, ¿no? Y bueno, encima no tiene ni volumen el juego. Por eso te digo, no llamo el volumen del juego. La madre, el último, no veo nadie. Y madre, este mano no se cae nunca, la puta madre. El kilómetro. Siempre me queda en la última curva. Por aquí la compu. Reiniciala. No está de tanto. Está por la semana. Afecta el video. ¿Cuál? Sí. ¿Qué anda bien? No, el tema del agua que nos caen pocas posiciones. Ay, Dios. Sí. Me caí. Mael. Te mando, no se cae. Che, Leo. No parecía ni el puesto 10. Anda. De acuerdo. Y la última vuelta. Tírate gas. ¿Te acuerdas de moto? Yo no tengo yo. ¿Qué cuál es para ti? Bueno, sí que tiene que ir a la carrera, el alto, 8 vueltas, pero hasta la raíz también. El primero del mundo. Me cago, Si todas las carreras te las puso tu hijo.
pelotudo, frena la mil, chabón. Este mano no se cayó, y ahora pasó tu mano. Tercero. Mano Fíjate. primero, ¿de dónde? ¿De cuándo? No, casi me tira, tengo el PC de mierda, Sí, igual es.